เคสวัสดีครับผมวันนี้เรามาลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้6:20 6:40เดี๋ยวนะเขียนไว้ในไลน์หน่อยดีกว่าโอเคไว้ตรงนี้นะครับไปเดี๋ยวผมจะไปนั่งฟาร์มนู่นฟาร์มนี่รอก่อนนะก็ระหว่างรอนะประมาณ20 นาทีนะก็ตอนนี้ในคนไลค์เกนชินนี่แบบโคตรเยอะนะมีทางเลือกให้ดูเพียบนะผมก็เป็นทางเลือกเล็กๆนะดูกับผมได้นะไม่เข้าเกมในวันนี้สิ้นตันเลยก็ยิงทันเว้ยไประหว่างรอนะผมจะไปทำเควสรอนะอีก20 นาทีนะเฮ้ยเอาไม่เอาเปิดหน้าเว็บรอไว้เลยดีไหมเนี่ยโอ้คนดูคนรอเยอะมากนะเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่คนรอโคตรเยอะเลยเป็นการไลฟ์ครั้งแรกของเซิร์ฟญี่ปุ่นเลยว่าแล้วไม่น่าทันเฮ้ยยิงไม่ออกโทษทีใส่ลูกศูนย์ก่อนใส่ละเฟสแรกจบไปนะเฟสที่2กำลังมา10 people not allowed โอเคเดี๋ยวขอเปิดเว็บแป๊บนึงนะเปิดตัวเว็บแป๊บนึง โ
เปิดรอไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวถึงเวลาจริงเดี๋ยวผมค่อยเปิดจอใหญ่ให้ดูนะโอเคเปิดไว้ก่อนนะครับถึงเวลาจริงจะได้เปิดได้เลยโอ้โหเวรนี้ยาวเลยครับอันนี้บอกเลยทางยาวไปเลยนะเฮ้าไม่ได้ยิงเลยตายหาหมดแล้วทวิตยังไม่เริ่มไลฟ์เลยเนี่ยยังไม่เริ่มอยู่แล้วแหละแต่ว่าควรจะเปิดไว้ก่อนเลยไหม花火はパッと消えてまうけど友情は一生もんやเฮ้ยเดี๋ยวคุณลุงไปไหนแล้วอ๋อเรามีมาทันนะอ๋อสวัสดีครับคุณมาสวัสดีตอนเย็นนะไม่ได้มาทันผิดเกมมาผิดเกมมาผิดเกมมาดูได้นะไล่แลกตรงอีกสักพักเลยนะไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเลยช่วงนี้นะสตรีมเมอร์หลายคนแบบโคตรเงียบเหงาอ่ะเงียบเหงามากอ่ะสตรีมเมอร์หลายคนที่แบบไม่รู้จะสตรีมอะไรแค่เข้าเกมมาไม่รู้จะทำอะไรเลยนะตอนนี้นะอะไรแบบว่าซึมๆนิดนึงนะไลน์แลกนี่คงจะเริ่มลดวันนะตอนแรก3 วันสัปดาห์ใช่ไหมนี่ผมว่าจะเหลือ2 วันแล้วนะไลน์แลกไม่รู้จะทำอะไรจริงนั่งเก็บเวลตัวใหม่ดีกว่ามั้งเนี้ยตัวเรียกว่าตันเนี่ยทำอ๋อไม่เป็นไรมาดูจากเก็บอะไรก็ได้ใช่ไหมขอบคุณนะครับเป็นกำลังใจกับช่องเล็กๆกับผมนะみんながそばにいてくれるわ断罪の名にいい笛で火の用心ไปลงน้ำไปผ่านไหมที่ไม่ตันก็เก็บยากเลยอ๋อก็แบบตอนนี้คือคนเล่นแล็กนี่นะไม่ต้องโคตรอดทนนะวันนี้มันบอกเลยใครที่ผ่านแล็กมาได้นะเล่นเกมไหนก็สนุกหมดนะอัปเดตนิดหน่อยก็ดีใจแล้วนะถือว่าเป็นภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับเล่นแล็กมาแล้วนะคุณเล่นแล็กแล้วคุณจะเล่นทุกเกมสนุกในโลกนี้นะเล่นไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะ20 กว่าปีแล้วคนไทยเราก็ยังมูฟออนไม่ได้นะ
ประเด็นคือมันไม่มีเกมแนวเดียวกับแล็กออกมาด้วยแหละประเด็นนั้นนะเกมแนวเดียวกับแล็กนี่ไม่มีนะจะมีก็นั่นแหละไอ้พวกแล็กโมบายแหละแต่ถามว่ามันคือแนวเดียวกันไหมมันก็ไม่ใช่มันเป็นเกมไม่เกมมือถือเป็นแนวเดียวเอา PC นี่มันไม่มีจริงเนาะอยากได้เกมแนวนี้อยู่นะครับจะได้มูฟออนจากแล็กสักทีนะเรามูฟออนไม่ได้เพราะไม่มีเกมแนวนี้เขาเรียกว่าคนไม่มูฟออนไม่ได้อีก10 นาทีเลื่อนเวลาไหมวะเนี่ยอ่านอะไรนะเสียง JP ออกแล้วบางตัวจะถูกดีไซน์กำลังจะเริ่มโอเคไม่เลื่อนเพราะว่าขึ้นมาแล้วว่ากำลังจะเริ่มนะครับกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับเดี๋ยวซ้อมจอไปเลยนะเดี๋ยวคงใส่จอใหญ่เลยก็ได้มั้งคงใส่จอเต็มนะนี่นะเฮ้ยทำไมจอไม่เท่าจอผมวะเนี่ยเพราะอะไรกันดิจอมันเลยอะอะไรกันเอ่ย จะตั้งจอเท่ากันนะล็อกเลยนะอะไรเดี๋ยวกดแบบเต็มจอหรือไม่ก็ไม่ต้องเต็มก็ได้มั้งอันนี้ก็น่าจะได้ดูครบแล้วนะเตรียมไว้นะครับดูไลฟ์ในไลฟ์นะครับเราเคยดูไลฟ์ในไลฟ์ของแล็กมาแล้วใช่ไหมเราลองดูไลฟ์ในไลฟ์ของเกนชินบ้างดิชายมาแน่เหรอคงจริงแหละคงชายแหละนะมาเนี่ยใครมันจะโกรธว่าชายถามจริงคือมันรีรันไป2 รอบแล้วมันจะรีรันรอบ3ด้วยนะทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้สึกผมก็ไม่อยากเชื่อนะเดี๋ยวมานะคะโอเคครับผมคุณไมค์เนาะคุณน็อตนี่คิดว่าชายมาใช่ไหมครับผมก็คงคือแบบผมก็คิดว่ามันมาจริงๆอะแหละแต่ว่าก็ยังทำใจเชื่อไม่ได้100%อยู่ดีว่ามันจะมาคือแบบคนอื่นเขาจะไม่ได้ดีรันเลยอ่ะมันจะดีรัน3 รอบเลยเหรอแล้วมันจะขายได้เหรอถามจริงถ้าคนมันจะกดอ่ะมันกดตั้งแต่รอบแรกรอบ2ไปแล้วนะผมว่าแล้วทำไมเขามีเหตุผลอะไรต้องมาดีรันรอบที่3ไม่เข้าใจคือข่าวลือมันก็แน่นอ่ะข่าวลือมันก็แน่นแล้วหลักฐานก็แน่นอยู่หลักฐานคือธนูอันนั้นอ่ะมันแน่นอยู่นะครับหลักฐานมันแน่นแต่ว่าผมก็รู้สึกว่าถ้ามันเอามาจริงๆอ่ะมันก็ขายไม่ได้อยู่ดีแล้วมิโยมันจะยอมขายเหรอผมไม่รู้สึกเลยว่ามิโยมันจะขายนะมันจะขายออกนะผมว่าขายไม่ออกหรอกธนูขายออกแต่ตัวชายไม่น่าขายออกอ๋อ
เอามาขายแต่ธนูก็ได้นะครับเดี๋ยวก็รู้แล้วอีก7 นาทีเดี๋ยวก็รู้แล้วนะครับเราเดากันมาเยอะแล้วเดี๋ยวรู้แล้วนะมันรู้กันไปวันนี้นะใครอยากมาดูก็มาดูด้วยกันกับผมก็ได้นะช่องเราอาจจะช่องเล็กๆอยู่นะแล้วก็มาดูด้วยกันได้นะผมก็ค่อยๆวิเคราะห์ดูด้วยนะว่าอะไรเป็นอะไรนะถึงช่องผมจะไม่ได้เพิ่งจะมาเริ่มไลฟ์เกนชินไม่นานนะแต่ผมก็เป็นผู้เล่นเก่าแก่เกนชินนะคนเล่นมาล่าสุดผมเห็นผมเล่นมาแล้ว359 วันนะตอนนี้น่าจะเข้าปีแล้วแหละเพราะว่าผมเล่นเกนชินหลังจากที่เซิร์ฟเปิดแบบอาทิตย์หนึ่งมั้งเกนชินผมไม่ได้เล่นตั้งแต่วันแรกนะผมไม่ใช่วันเดย์เพลเยอร์นะตอนแรกผมเห็นเกนชินผมรู้สึกว่าผมไม่อยากเล่นด้วยซ้ำนะผมเฉยๆตอนแรกผมเห็นตัวอย่างมันเฉยๆไม่รู้เพราะอะไรเหมือนกันนะผมเล่นจนเซิร์ฟเปิดไปแล้วอาทิตย์หนึ่งผมถึงมาเล่นนะที่มันเล่นหลักๆเลยคือโดนตกจากไปดูไลฟ์พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์เข้ามาไลฟ์นะไลฟ์เท่านั้นแหละผมก็มานั่งดูเล่นมันน่าสนุกว่ะก็เลยลองมาเล่นดูโอ้โหหลังจากนั้นก็ติดมาจนแบบเล่นมา300 กว่าวันแล้วนะเป็นเกมที่เล่นมาต่อเนื่องยาวนานแล้วไม่มีวันไหนที่ไม่เคยเข้าเกมเลยนะก็เรียกว่าแบบเข้าเกมทุกวันนะครับเข้าเกมทุกวันนะเพราะว่าเราจะเอาเพชรเพื่อฟาร์มตัวอวยนะต่อให้เซิร์ฟช่วงแพท 1.3 ถึง 1.6 เนี่ย1.5 1.6 นี่ไม่นับ 1.6 นี่คือแพทดีนะครับ 1.3 ถึง 1.5 เนี่ยไอ้2แพทเนี้ย4ดิไอ้3แพท 1.3 1.4 1.5 ไอ้3แพทเนี้ยแม่งโคตรน่าเบื่อเลยนะครับคนเลิกเล่นไปกันเยอะเลยผมยังไม่เลิกเลยนะผมว่าเป็นเรื่องดีนะตอนที่มันช่วงที่แพทมันน่าเบื่อเพราะว่ามันเป็นโอกาสดีที่เราได้ดองเพชรไงรีรันนักใช่ไหมงั้นกูก็ไม่เติมเยอะนะเป็นช่วงประหยัดเพชรผมสามารถเก็บเพชรจากแพท 1.3 ถึง 1.6 มาถึงอายากะผมมีเพชรตั้ง 40,000 กว่านะงั้นเนี่ยถามมันเป็นเรื่องไม่ดีไหมผมว่ามันก็เป็นเรื่องดีนะได้พักไปเล่นเกมอื่นด้วยแล้วก็ปล่อยซึมไปแล้วก็ฟาร์มเพชรไปเรื่อยนะแต่ตอนนี้นี่เพชรเอาไม่อยู่แล้วนะไม่ไหวแล้วเพชรจะหมดแล้วเนี่ยดีนะยังอดใจไม่เปิดตู้ไรเด่นได้นะถ้าเปิดตู้ไรเด่นไปนี่ผมน่าจะแตกนะน่าจะเพชรเกลี้ยงนะเพราะว่าผมกดไรเด่นมาผมก็ทับลายกันอยู่ดีนะรู้สึกว่าถ้าเอามาเล่นโยมิยะผมก็ตกกระป๋องนะผมจะไม่ยอมให้ตัวละครที่ผมอวยตกกระป๋องจะขาดนะไรเด่นผมไม่ค่อยอวยเท่าไหร่แล้วชอบอยู่คือผมชอบตอนแรกผมจะกดอยู่แหละแต่ผมชอบร่างที่ซาดิสร่างบอทผมไม่ได้ชอบร่างที่อยู่ในดาบมันร่างในดาบมันอินโนเซนต์ไปผมชอบร่างแรกร่างบอทนะครับดูโหดเหี้ยมดีนะแต่พอมันรู้ความจริงแล้วว่ามันเป็นแค่บอทนะมันไม่มีจิตใจมันก็เลยแบบความอยากกดก็เลยหายไปเยอะเลยนะก็เลยแบบงั้นก็ปล่อยซึมเอาไว้เก็บเพชรไว้ตู้หน้าดีกว่า3 นาทีอีก3 นาทีสปีดรันด้วยนะผมขอสปีดรันแป๊บเผาเลซิ่งมันหมดนะ3 นาทีเดี๋ยวผมจะลงให้จบภายใน3 นาทีนะเฮ้ยหนอแมวมาไงเนี่ยอ๋อปิดทีมผมจะสปีดรันแล้วนะเพื่อจะได้มาทันไลฟ์นะครับ6 รอบแล้วประมาณครึ่งนาทีนะครับปุ๊บจะสปีดรันก่อนสปีดรันทั้งทีมนี้นะครับถ้าดันนี้นะこれで何か死の風格に気をつけますきれいにしませんとจะไม่สปีดก็ไอ้เนี่ยโซนไปโซนมานั่นแหละ
รู้จักอยู่กับที่ไหมอยู่กับที่เป็นไหมอยู่กับที่เป็นไหมเร็วอีก2 นาทีนะครับลงแบบสปีดรันดูนิดนึงโอ้โหดูนิดนึงโอ้โหอันนี้ใช้ได้แต่ไม่น่าจะเริ่มเลยหรอกผมว่ามันน่าจะแบบกดเริ่มปุ๊บแล้วเขาน่าจะแบบอีก5 ทีอะไรประมาณนี้ให้เดานะเริ่มเลยเดี๋ยวคนดูไม่ทันนะผมว่าในทางการขนาดนี้助けが必要な方がいるはずですやメイドの礼儀に気をつけます岩の重さは安心できます ป้าเข้าไปเฮ้ยโอ้มึงอยู่เฉยๆเป็นไหมเนี่ยอยู่เฉยๆไม่เป็นจะสปีดรันไม่ได้สปีดรันแล้วนี่โคตรเกลียดเลยนะไอตัวนี้เนี่ยควายธนูไฟฟ้าเนี่ยไม่จะพุ่งอะไรนักหนากันไม่รู้กายภาพเฮ้ย1 ทุ่มแล้วแต่ต้องได้พักก่อนตีไม่ทันไม่น่าไปดูยังไม่มานะออฟไลน์อยู่นะเดี๋ยวดูของญี่ปุ่นนี่เหมือนจะมาแล้วนะแต่ว่ามันเป็นของโตเกียวเกมโชว์ครับญี่ปุ่นเป็นของโตเกียวเกมโชว์นะมันไม่ว่าดูของทางการดีกว่า Live Now นี่ยังมาละโอเคมาละนะผมจะต้องออกก่อนนั่งดูที่หลี่เย่ดีกว่าไม่เห็นมาเลยมาแล้ว As soon as the melody began, my mind began to drift, and I could hear the sound of someone playing along with me. Come, try it for yourself. It's all yours. มาแล้วแป๊บนึงแบบไม่ทันนะ Never thought I'd run into familiar faces so far from home. This place, yes, this used to be my dominion. It's the scent of monsters, the aroma of battle. I don't care how strong they are. They'll finish this when I'm finished with them. Please, allow me to assist you in battle with Shikifuda and Onmyoto. The monsters here are strong. Fierce fighting awaits us. It would appear that this place is some sort of combat training ground. There's nothing but fighting and slaughter to be had here. ปักชายแน่นอน Now that we're all here, what do you say we get to the bottom of this? Where are we headed this time? Don't get too close! Here's backup! โอเคบักชายมาจริงด้วยมันเป็นไปได้ยังไงว่าเลยอะไรบ่อยๆนะฮะกีฬาอะไรบ่อยๆเอาไปนั่งกันนะ
Version trailers are always so exciting to see for the first time. I'm sure our ไม่มี viewers ซับ noticed ด้วย lots of new things in that trailer. Yeah. But don't worry, we'll be diving into all the new content soon. Yep, and before we do that, let's get to our first redemption code. Yeah, sounds good. โค้ดมาแล้ว ไปกรอกโค้ดกันกรอกโค้ดกันครับไปกรอกโค้ดครับมากรอกก่อนละโหกรอกเร็วเปิดปุ๊บแจกก่อนเลยเว้ย LB ND AG 8X D TND เดี๋ยวผมก๊อปไปให้นะโอเคได้ด้วยเอาไปก๊อปลงเกมนะครับจะได้ก๊อปง่ายๆนะผมใส่ไว้ในแชทให้แล้วนะครับก๊อปลงได้นะได้จริงๆด้วยได้เท่าไหร่เนี่ยผมว่าได้เหมือนเดิมปะได้100 นึงเลยเหรอก็เยอะอยู่นะเฮ้ยหอกม่วงว่ะมีหอกม่วงมาด้วยนะไม่ใช่ดีกว่านี่มันหอกคาร์บหอกม่วงก็หอกไรเดนดีกว่าลืมCome quick, we gotta get down to the market. They slash the prices on fish around this time of day. Oh, and if you find something that you just can't do without, I'll help you haggle โท the มัส price down. นะครับโทมัสสร้างโลกไฟนะ That's me. Finally, Toma's ready to คอนเซ็ป join ต์ the ตัวละคร team. ก็ค่อนข้างแบบ Sounds like he's pretty good at bargaining. Well, ยังไม่ชัวร์นะ at ว่า your มันจะโหดไม่ service, โห my ดนะ lady. So, Christian, you definitely know yeah. Toma inside out by now. Why don't you take the lead here and introduce Toma for us? Yeah, sure thing. You know, players have already seen quite a bit of Toma throughout the Inazuma storyline. And though we met Toma in Inazuma, he was actually born in Mondstadt. Oh. Yeah, I know. Now, he's a well-known fixer in Inazuma, as well as chief retainer of the Kamisato clan. Gotcha. As the clan's housekeeper, he's very good at various housekeeping skills. Yeah, You know, stuff like trimming the courtyard, cooking and sewing, and, you know, bargaining. Some even say that with him around, the Kamisato clan has no need for other attendants. Oh. Okay. Basically, he's really good at taking care of everything. Yeah, and when it comes to fighting, Toma is also a reliable teammate. He holds a pyro vision and wields a polearm as his weapon. Nice. When he uses his elemental skill Blazing Blessing, Toma deals AoE pyro damage. This skill also applies pyro to Toma and unleashes a defensive blazing barrier. What's special about this shield is that its damage absorption can stack. So, if another blazing barrier is obtained again, then the remaining damage absorption of the existing blazing barrier will stack, and its duration will be refreshed. There is a limit to the stacks of damage absorption, of course, but I think it's enough to make Toma a reliable protector of the team. After unlocking the talent Imbricated Armor, when obtaining or refreshing a blazing barrier, the current active character's shield strength will increase for a certain duration. Ooh. Nice. พูดง่ายๆนะมันคือ And สินยาอัป finally, เกร we ด have his Elemental Burst. สิน When ยาอัป Toma เกรด unleashes his ตรงๆเลย Elemental Burst นะ Crimson Oyoroi, he slices his spear ตี through his ด้วย foes นะ with roaring fires that deal pyro damage and weave themselves into a scorching Oyoroi. Ooh, that sounds cool. But you're gonna have to tell us what Oyoroi is. Yeah. Sure thing. So Oyoroi is a kind of armor. Okay, so it basically serves as another shield? Well, it's not only like a shield. The normal attacks of active characters affected by the Scorching Oyoroi will trigger fiery collapses. These collapses deal AoE pyro damage and summon blazing barriers. After unlocking the talent Flaming Assault, the damage dealt by Crimson Oyoroi's fiery เมื่ออันตี collapses เนี่ย are ถ้า increased อัน by a ตี certain ถ้าเรากวน percentage ตีมัน of จะเป็น Toma's การต่อเว maximum ลาโลก HP. นะ Okay. It โดย really feels like a ความ lot สา of มารถมันแล้ว Toma's นะ talents are centered around shields. And given that a vision represents its owner's ambition, you could แต่ผม say ดู that ทรงแล้ว Toma's เนี่ยมัน ambition is
protecting people. Isn't คนที่ that nice? คนที่ปิด Aw, so ปิด nice. คอมโบมันคือ And โท with มะ his ในสิ elemental ปัญหา burst, not ผม only ดู does แล้ว Toma นะ protect his party ไม่น่า members จะเป็น with คน his shield, คนเล่นหลัก he ที่จะเป็น also คนปิด provides คอมโบ extra pyro damage for the active character. Yeah, and with the effect of the เป็น imbricated ไปได้ armor เหรอที่ talent ว่า I คน mentioned เล่นคน earlier, ตัวหลัก after ที่เรายืน unleashing อ his ยู่ elemental เป็นคน burst, ปิดคอม the โบไฟ active character's normal attacks ผมว่าน่าจะ actually เป็นโท help มะนี่แหละ strengthen ที่ the เป็นคนปิด shield. Okay, that's cool. So basically, the more you attack, the stronger the shield becomes. Pretty much. And Nice. Toma also has a pretty special exploration talent. Once we have obtained Toma, successful fishing attempts in Inazuma have a 20% chance of scoring a double catch. Ooh, Ah, nice. That'll definitely come in handy. right? And on that note, let's move on to version 2.2's event wishes. All right, sounds Let's good. do it. ผมขอดูของญี่ปุ่นดิญี่ปุ่นเขา In version 2.2, นี่ไงชัดเลย Child นะโอ้โห Tartaglia will be appearing in his event wish กรม rerun, ข่าวลือช่าง followed ตร by ง Hu นะ Tao in her own event wish rerun. Our new ผมไม่ character เข้าใจทำไม Toma ต้องเอา will be ชายมีแรง available สอ in ง the รอบ latter ไอ้ event สาม wish รอบ with ไม่ Hu เข้าใจ Tao, and will enjoy a ขาย nice ไม่อ drop อก rate แน่ boost. Nice. Awesome. ขายไม่ออกแน่ I'm sure everyone will Ni love lo du having le another na. chance to get these Eh. characters. Yeah. คนเติมธนู Speaking มัน of ก็ new มีแหละ things, นะ we'll also แต่ be ว่า seeing lots of ธ new นูเนี้ย weapons ธนูใหม่ landing เนี่ย in version 2.2. First, we have the new ธนู 5-star ใหม่เนี่ยมันก็มีแหละ Polar นะคนที่จะ Star, เติมอะ as แต่ well ว่า as several new ตัว 4-star ชายมีทุกคนแล้วแหละ weapons, จริงๆทุก including คนมัน the จะมี Claymore, Akuamaru, the Polearm, Wavebreaker's Fin, and the bow, Mountain's แล้ว Moon. ก็เปิดซีรีส์อาวุธใหม่ด้วย Sweet. นะ And these 4-star weapons look like they're a series. Yeah, and aside from the new character and weapons, we will also be getting new hangout events in version 2.2. This time, we'll be hanging out with Toma and Sayu. Ooh, we get to hang out with Sayu. I can't wait to Yeah, see what hang we'll get out. to do together. แฮงเอาน้องไซยู Well, you แฮง can เอาโท become มะ the ไม่ต้องมีก็ได้นะ ไม่เอา I mean, she could probably take us along for her Ah, everyday so sama routine in ka the siya. Shimatsuban. True. Maybe Ang she'll teach us Sayu niya, ninjutsu, hang who out. knows? But, I mean, come on, Bakit guys. no? Aren't you curious at all about the Toma hangout? We already trust Toma. He'll probably have his whole hangout organized for us. Oh, totally. Judging from Toma's Kodo, personality Ipon, and eh. background, Akala, we'll probably be learning some housekeeping from him, if anything. Yeah. So นั่นไง all we ว่า need ละ to do แต่ is ดู have เลยของ some ญี่ปุ่น story keys ready ญี่ and ปุ่นนี่ wait เป็น for ไลฟ์ his คนละแบบเลยนะเห็น Inazuma ป่ะ adventures to go live. ไลฟ์แบบของญี่ปุ่นเองอะนะอย่าเลยนะ เราดูของเราเนี่ยดีแล้วนะ ดีแล้วที่ไม่ไปดูของญี่ปุ่นนะครับงั้นตึบแน่อันนี้สปอยเกาะใหม่นะครับเพลงใหม่ด้วยนะครับหมอกเยอะนะเพลงช่างโหยหวนเหลือเกินนะครับละอันนี้บอสไฟท์แน่นอนนะรู้เลยลานบอสอย่างนี้นะบอสอะไรค่อยว่า All right, next up, we Jilumi have an inside Island scoop on the na all-new area to got explore Jilumi- in version Jilumi 2.2, Surumi Island. It looks like it's covered in dense fog. Exactly. Well, picture this. An island that has always been something of a mystery for outsiders. Dense fog creating a gloomy atmosphere, and the visibility is poor. It's easy for ข้อสอบใกล้มาแล้ว inexperienced ข้อสอบใกล้ travelers มา to แล้ว get lost in this fog, so few people ever dare to visit Surumi Island. Ooh. Hey, we're adventurers, right? Mysteries are what we chase after. That's right. And there will definitely be new treasure chests waiting to be discovered. And you know, aside from the new island area, travelers will be encountering some new monsters in the upcoming version too. Let's take a look at their gameplay. โอ้มีมอนใหม่ด้วยนะโหดปะเนี่ยเราเนี่ยหมาไฟฟ้าหมาดินนี่มีหมาดินด้วยมีดินด้วยไม่ได้โอ้โหนี่มันเหยื่อล่อเป้าให้โยมิยะอีกแล้วนะงานนี้โยมิยะอีซี่อีกแล้วนะผมบอกเลยพวกบินเนี่ยโยมิยะถนัดนะครับ
พวกบินพิ้วๆเนี่ยขอให้บอก Yeah, It looks scary. I know, right? เป็นเป้าอีกแล้วนะ Well, เป้าให้โยมิยะ these ยิงอี new กแล้ว scary แก looking ม monsters are called Rifthound อะไร Whelps ใครมีโย and มิยะแบบอี Rifthounds. ซี่เลยแผ่นเนี้ย Judging from the names, we can ตั้ tell งแต่ that they ตั้งแต่ sort of 2.1 come ถึง from the 2.2 same เนี่ยอีซี่ species. มันตลอดเลย They're like scary, but like also kind ออก of แบบมาให้โยมิยะ awesome. ยิง I don't แท้ know. ๆนะ Speaking of them being awesome, rumors say that these are monstrous beasts capable of corroding the boundaries of the world. They are mysterious monsters มี from ตัว the เล็กกับ abyss ตัวใหญ่ and นะ are divided into 4 ตัว types ใหญ่ด้วยตัว according เล็ to ก their ด้วย different นะ elemental powers. These monsters can Đi đủ mới strike hành à, forward không with bị their tôi dạy piercing claws, dealing elemental damage. During battle, they can go invisible, stealthily moving around the battlefield to attack. And most importantly, Rifthound Whelps and Rifthounds have a very unique attack mechanic. Once their attacks hit an active character, that character, as well as other characters in the party, will be continually affected by the corrosion status. Affected characters will lose HP every second, and even the characters with shields will not be immune to this corrosion effect. Oh man. Whoa. I mean, they might look scary, but I'm sure we can handle them. Definitely. Yeah, and, well, that's everything we have for our new monsters. In the next section, we'll get a peek at the events coming our way in 2.2. Yes, but before we get there, it's time to give away our second redemption code. Yes! Da-da-da! ดาไปโค้ดที่2นะครับกอย่าพลาดนะ หมดเที่ยงคืนนี้นะ ไม่กดภายในเที่ยงคืนนี้อดนะออกไปก่อน NB6 VKH QW VA NZ โอเคเยี่ยมเดี๋ยวผมใส่ไว้ให้นะครับเดี๋ยวใครไปดูย้อนหลังก็จะได้พิมพ์ง่ายๆนะโอเคเดี๋ยวก๊อปในช่องแชทได้นะผมก๊อปใส่ไว้แล้วนะครับของฟรีใครก็ชอบเฮ้ยมีใครมานั่งด้วยอ่ะยุ่งจีบน้องโนเอลสิท่าWelcome back, travelers! Next up, we'll be revealing the events coming in version 2.2. The first event on our list is called Labyrinth Warriors. Ooh. Okay, I'm seeing a theme here. The word labyrinth was also in the title of the version trailer, so we know this will be an important event. Right? And the warriors part is straightforward enough. It seems we are getting some more combat in this event. Yep. In this event, we'll be entering a domain in Inazuma called the Mystic Onmyo Chamber. Joining us along the way will be a paper figure called Shiki Taisho, who will be providing some help to us throughout the adventure. Also making an appearance in the event storyline will be the 11th Fatui Harbinger Takoya, aka Child, as well as the resident rockstar Leah, Shinyan. It's gonna be great to see them in the storyline, but I gotta say, what an interesting combination. Yeah, totally. And what's interesting, though, is that Child is the third Fatui Harbinger we've seen set foot in Inazuma. Given that the Fatui are not the most welcome guests in Inazuma, you can't help but wonder what he's doing there. Totally. Yeah, and I mean, the same for Shinyan, too. Yeah. What brings a rock star to Inazuma? I guess we'll have to wait until the upcoming version to find out. Yeah, and in addition to the storyline, we'll also have new event gameplay. Let's dive into some of the details. As I mentioned before, we will be entering the bizarre and unpredictable domain that is the Mystic Onmyo Chamber. Monsters and hidden dangers await us there, and travelers will need to deploy 2 parties of characters before initiating the trial. A combat party and a support party. Luckily, we can use Shiki Taisho's charm magic to give us the upper hand. Travelers may select certain Shiki Fuda before entering the domain. These Shiki Fuda are like magic seals that will provide us with a variety of assistance while inside the domain. Some Shiki Fuda can summon spirits, some can create barriers, while others can buff the active character. After making all the necessary preparations, we'll be ready to face whatever waits for us in the domain. There are 5 levels in the Mystic Onmyo Chamber, and each level will have multiple rooms to explore. Random monsters will appear in the rooms, and travelers will randomly obtain different items after defeating the monsters, including battered Shiki Fuda, damaged replicas, and age tokens.
Battered Shikifuda can be used to obtain buffs in the challenges. Damaged replicas can be used to enhance Shiki Taisho's abilities. And age tokens can be exchanged in the event shop for valuable rewards. กดหนึ่งมันกดเหมือนเดิมนะ Good ดีเลย stuff. มันกด Thanks for the จะหมดอยู่แล้ว breakdown. นะขอสักหน่อย Okay, ดีมาก so moving to our next event, Shadow of the Ancients. This event has to do with our new area, Surumi Island. During an investigation commission, the traveler happens to encounter a ruin grader with เปิดไฟเหรอ regenerative powers. เขาบอกว่าเกาะใหม่มันมืดเลยต้องเอา Seems like the ruin grader has a ไฟนี่ไปเปิดเหรอ special source of energy. Yes, and that's why we also อ๋อ call นี่ it บอส an ใหม่นะนี่ anomalous จะเป็นบอ model สใหม่ ruin นะ grader. In the เป็น event, ตัว our ตัว task เดิมนะ will มันใหม่ be to ยังไงเนี่ย investigate this grader's regenerative powers. If it's ancient machines we're dealing with, we'll definitely need a scholar or someone to guide us. Yup, you're right. In fact, we'll be pairing up with a scholar from Sumeru during this adventure. The event is divided into 3 phases. ว้าวแจกเพช First รอีก is แล้ว investigative ดี surveys. นะ During this phase, เห็ the นเพชรเรา Sumeru หน้ามื scholar ดตา will มัว give เรา us จะเอา a ให้ได้นะ special เรา kind จะ of ไม่ว่าจะให้เรา prospector ทำอะไรก็ตาม gadget. นะ Travelers will need to explore different areas with these prospectors in search of components to repair important ancient devices ก called ดเพื่อสแกน Persina เหรอ spikes. These devices can be used to cut the flow of power to the anomalous model ruin grader. The special prospectors we will be using are called Ayesha's Chaos Prospectors. When the target is out of range, it will point towards the approximate direction of the target. And once the target is within range, it will mark the location of the target for us. Travelers can place up to 3 prospectors at อ๋อ once. As soon as a 4th one is เป็นเหมือนที่ placed, สแกน the หา first กล่องนะ prospector will be automatically โอ้ retrieved. ต้องมานั่งสแกนอ The ย่างนี้เลยเหรอ survey โอ้ sites โห span across Mondstadt, Liyue, and Inazuma. After we've Oh. collected all the necessary components, we จะเจอไหม can วะเนี่ย prepare Persina's spikes, หาปกติ which ก็ will ว่า then จะเจ stop อ the แล้วอันนี้ ruin กล่อง grader หาย from ตัวได้ regenerating. ด้วยนะ However, โอ้ we ตาย still แล้ว need to test whether Ito, these no? spikes are fixed before we get to confront the Yung shop ni anomalous Kademi. model ruin grader. Which leads us to the second phase, data sampling. Man, this sounds like some legit research is happening. I know, right? In this phase, we'll test the functionality of the spikes by recharging them. Once we start the challenge, we'll have to use electro attacks to activate Persina's spikes and continue charging them. Please note that the spikes will attract ใช้ไฟฟ้า nearby เพื่อ opponents to come and จุดไฟ attack them. จุด And จุด if ไฟ the ฟ้า spikes are นะ hit by an enemy, เอา the จุดเพื่ออะไร spike's integrity will drop. If one spike's integrity drops to 0, then the challenge will fail. So be careful not to let the That's a fire monsters burner. damage the spikes. Okay. And once we've collected enough data, Oh, we'll don't get to the chat. third and final phase of the ให้ event, 100%ทั้ง3 live เสานะ testing. Yay! Wait, we're still testing even in the final phase? Well, let's say it's like an open beta. แต่เพชรเยอะเนี่ย Travelers เรา will มี have แจก to เพชรเยอะ charge อยู่ all of Persina's spikes within the time limit to cut the anomalous model ruin grader off from its power source and finally defeat it. But note that if you defeat it before cutting off the power source, the ruin grader's self-repair เริ่ม mechanism เข้า will สู่ be แบบ triggered, เกม which will RPG then ส cause มัย it to เหมือนดักเน re-enter แหละ an active ต้องมา state. นั่งเปิดเสาเปิดเสาอะไรอย่าง okay, เงี้ยถึงจะ okay. ตีบอ So สได้ let แน่ me get this ไม่ straight. เอา This thing will just keep เพราะว่าถ้าเปิดเสา regenerating ไม่ได้ก็ over ตี and บอส over ไม่ได้ again? อะไรอย่างเงี้ยให้เดานะ Unfortunately, yes. But the ruin grader's not invincible. Just like a เงื่ normal อนไข ruin จะยากขึ้น grader, เนี่ยไม่ we ใช่ can แบบเจอ attack บอส the เราตีอย่าง cores เดียวนะ mounted อั on นนี้ its เราต้อง head แบบ and legs to มี immobilize การ it, แบบ which will help us defeat it more effectively. Our next Ah, event so to yeah, you may expect don't in know. version Voilà. 2.2 is called เฮ้ยเครื่องดนตรี Tune ใหม่ to the มาแล้ว World นะ Sounds. Wow, that Leo sounds Alay. poetic. Yeah. Yeah, it's because Kazuo is involved, obviously. You know, because he Kami has a sing ba, poetic ani? soul. Yeah, okay. Anyway, in this event, Kazuo will give us a floral zither, which we will use to น่าจะเป็นซัม perform มิเซงขอ music งญี่ in ปุ่น the นะ event. แต่มันเล็กอะ That's right, the rhythm game is coming back. All right. And this time, we get to be accompanied by another character when we perform in the event. Yes, เออ that's ลื so มลบ cool. นี่ Right? There are a total of 7 characters that will play music with us. They are Ningguang, Zhongli, Keqing, Xiao, Kokomi, Ayaka, and the Raiden Shogun. Each character has their own song, and performances will be split into normal, hard, and pro difficulties. Normal difficulty is unlocked by default, and travelers will need to complete the available difficulty with at least a Euphonia rating to unlock the subsequent difficulty level. Anyway, enough of me just talking about it. Let's check out how the event looks in-game. Sounds great. Where to ดู next? ดิเพลงอะไร Oh boy. Pro. อ่ะลองดูเพลงอะไร Jumping right in, I guess. Yeah, I mean, No. I've done this before. I'm good. Hey, is that A holding a lyre? That's cool. Oh Oh, yeah. yeah.
but that is such a nice Tingnan scenery na. to play. Oh, I know, it's beautiful. อ๋อ มันก็ This pro difficulty โอ looks สุมา hard. อีกแล้วนะ But as you can see, before travelers Osu will need อีก to แล้ว press the rhythm points when the ring shrinks down to โอสุอีกแล้ว around นะ each point. มีหลายคน And เกลียด then อยู่ they นะ can ไอ้กิจ score กรรมแบ bonus บนี้เนี่ย points for timing consecutive rhythm points correctly. มีหลายคนเกลียดให้โอสุแบบนี้แหละ Look at the ผม long ชอบ note. อยู่ผม It's ชอบ a อยู่ new เนี่ย mechanic for this event. You โอ้ should ฟิล press มาเลย and hold down of the note until the ไหว light strip disappears to score. กิจกรรมเคาะจังหวะใหม่แล้ว ตึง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  Does not look easy. Challenge accepted, man. Yeah, I mean, I can do it. Yes, Can you you, can. Zach? เพลงมันช้าไม่มันเลย I believe in you. We'll I have to believe in you. wait and see. Oh, hey, the sound of the lyre is actually kind of different from the sound of our zither. This is so peaceful sounding. And then it is like all these successive notes all in a row. Yeah, imagine trying to hit all of those at the โอ้ same แต่มัน time. ยาก I นะ know. มันยากตรงที่ว่ามันต้องกดทั้งสองปุ่มนะสองฝั่งนะสองมือนะปกติกดมือเดียวก็แย่แล้วนะ นี่กดสองมือเลยนะ I'm imagining ยากอยู่นะ myself ผมบอกเลย playing right now. เราต้องกดสองมือนะ แล้ว I know, สองมือ right? มัน I'm บาง so excited บางจังหวะ to give it a ไม่เหมือนกัน try. ด้วยนะ เราต้องแยกสมองสองฝั่งให้อ่อนนะ It's a pretty good score. Well, that's all we've got for the Tune to the World Sounds event. I hope all you travelers will enjoy playing music alongside your favorite characters. Next, we have another event called โอ้โห Dreams กิจกรรม of แจกเพชร Bloom. เยอะมาก Ooh, นะ fancy. Yeah. นู่นนี่ The นั่น event แจกเพชร is อะไรก็ initiated แจก by เพชร an นะ โอ้ Inazuman โห florist named Sakuya. สบาย During ละ the event, travelers can submit the materials Sakuya requests daily to obtain some special seeds from her. We can then เพชรเราเหลือ plant เฟือ these แน่นอน seeds นะ in a path of value luxuriant glebe in the Serena teapot. After waiting for some time, the seeds will then grow into beautiful flowers called dream blooms, which is an amazing name, by the way. I know, right? And you know, it looks like we'll have multiple kinds of dream blooms. ซากุยะ That's right. Sakuya will prepare 3 different kinds of dream bloom ของขวัญ seeds ของ for ซา us กุยะ during the เหรอ event. ใคร Star เป็นซากุ hibiscus ยะ seed, วะ pearbell seed, and silkpod seed. What's special here is that even the same type of seed can grow into different colors. Yo, it's sort of like a mystery prize. I Yeah. know, right? Also, travelers will be able to send their flowers to each other. Isn't that exciting? Oh, that's so sweet. So we can send the flowers we already collected to our friends who might need them. Yep. That's cool. Yeah. In addition, the grown flowers can also be used as furnishings to Ooh, decorate our dog realms. Once travelers have completed certain เพื่ออะไร challenges, วะ we can obtain Sakuya's special gardening package and choose one of the เฟอร์นิ 3 เจอร์ใหม่ flower นะ stands that we prefer. We can also เฟอร์นิเจอร์ของ customize อินา flower ซึมะแน่เลย arrangements in our stands and make them into อ๋อ unique เปลี่ยน furnishings ดอก for ไม้ได้ ourselves. นะ Looks like we'll be seeing some customized มี flower เฟอร์นิ stands เจอร์ใหม่ที่ appearing สา in มาร our ถมีดอก teapots. ไม้ใส่ You ได้ด้วย bet. นะ But please note that after the event ends, the flower seeds from this event ใครเล่นระ will บบบ้าน also เกมนี้เนี่ย disappear. โคตรคุ้ม So เลย be sure to เหมือนได้ participate in the เหมือนได้ event เล่น before เก they're ม gone. The Sims I will. ในนี้ด้วยนะ And besides all มี these สร้างบ้าน events, ด้วย we will also be seeing another return of the ley line overflow event. เดี๋ยวเรียนลาย During คู the ณ event, 3 we นะ will have 3 chances daily to collect double rewards from เราก็ไม่ overflowing ฟาร์มอยู่ดี blossoms อะ of เรียนลาย wealth or ล้นแล้ว blossoms of ไม่เอาแล้ว revelation. นะครับ This event always Lol makes now. things so much easier for Now. leveling up your characters, right? Yeah, especially when you have a lot of characters to work on. Oh, I know. Tell me about it. All right. That's about all we have for the events in version 2.2. Now let's move on to some great updates coming to the ก็ Serena น่า teapot. ฟาร์มอยู่เอามันคูณ3นะ In version 2.2, the new realm style, ยังไม่หมด Silken อีกเหรอ Courtyard, as well as a series of brand new เล่ Serena นอัปเดต teapot อ๋อซิสเต็ม furnishings การน้ำชา will become available for travelers to enjoy. All right, it's time for some Inazuma vibes in our teapots. Yeah. Wow, it's Wow. beautiful. Oh my อ๋อ gosh, look at that sunset. This is just gorgeous. แมป Everything is ใหม่นะ so แมปญี่ปุ่น beautiful. นะครับ This It's feels so so มีพระอาทิตย์ peaceful ขึ้น too. ด้วย Yeah. โอ้ I just feel like watching it is so เริ่มอยาก peaceful. สร้างบ้านแล้วสิ It's awesome. เดินบนต้นสัก It's เดิน so เดินบน cool, ซากุระ but ด้วย how do we get this realm style? แต่ก็ต้อ Okay, งสร้างบ้าน well, แล้วล่ะ once travelers have upgraded their sacred Sakura สร้าง favor บ่ to อ level เซนได้ด้วย 40, นะ they can claim the rewards to unlock the แต่ต้อง Silken ไปสร้างแล้ว Courtyard ล่ะในญี่ style. ปุ่น Wow, level 40? I know, right? The good news is that even while your sacred Sakura Yeah. hasn't reached level 40, เจอ you กัน can still นะครับ gain a variety of new สวยอยู่ Inazuma-styled furnishing blueprints and furnishing set blueprints in the coming version.
And on that note, we'll also have a new way of collecting blueprints in version 2.2. Inside the new Sarumi Island area lies a brand new type of treasure chest called Remarkable Chests. Travelers will be able to obtain blueprints by finding and opening these chests. Remarkable. We can also obtain some all-new furnishing blueprints by purchasing them from Tubby the Teapot Spirit, or by receiving them as rewards from certain world quests. In version 2.2, a new furnishing type will be added to the Serenity Teapot system called a floating platform. Basically, it's like a type of rock that floats in the air. Sort of like Plastrite from the Lantern, right? Yeah, but with these floating platforms, we can actually set a certain height for them to float at. And just like any other สร้าง landform, ลอยได้แล้ว we ด้วย can นะ place ไม่ต้องทำบั๊ก furnishings แล้ว on นะ it. ปกติก็สร้างได้นะไอ้ลอยแบบเนี้ย We บอกก่อน can start creating our แต่ own ว่าต้องใช้บั๊ก Adepti ในการ abodes ทำนะ inside our เป็นการ realm. แบบสร้างระลบอ่ะ In addition, สร้าง there ต่อ will ๆกัน also ไประ be ลบ some อ่ะมันมีวิธี optimizations การ to ทำ the ให้ลอยอยู่ Serenity นะ Teapot system. แต่ว่า Starting อัน from นี้รอได้เลย version นะก็โอเค 2.2, นะ we can learn มีลิฟต์ blueprints ให้ from เลยนะ several new places, ดีแล้วไม่ต้องลำบาก like ผู้ through เล่น the นั้นนะ create ทำบั๊ก furnishing นะ menu inside the Serenity Teapot, ให้ทุก through คน the ทำบั๊ก forge, พร้อม and ๆกัน through the นะ crafting bench. Oh, that definitely makes มาด้วย learning กันไปเลย blueprints จ a บ lot more convenient. Yeah, and aside from optimizations to the Serenity Teapot น่า system, ทำมากเลย version 2.2 will also include an optimization to the storage capacity of our inventory. After the version update, the maximum artifacts we can เฮ้ย store in 1,500 our inventory โอเค will be แอนติแฟก increased เพิ่มขึ้น from เป็น 1,500 นะ 1,000 to นี่สิ่งที่ผมจะรอคอยอยู่เพราะ 1,500. แม่งตันนั่นแหละนะ Yeah, and that should be just ตัน about all นั่นแห we ละ have ตันไม่ regarding พั the กเลย version นะ update. Oh, awesome. Man, we covered a lot of นะ content มีอะไร today. เซอร์ไพรส์อีกไหม Hold on, we're not finished yet. ว่ามา Next up, we're excited to announce a collaboration between Genshin Impact and Razer. Oh, man. Later this month, Collab กับ Razer will be Razer นะ releasing a range of Paimon-themed gear, เมา including a ส์ wireless เฮ้ย เมาส์ ergonomic รุ่นที่ผม mouse, ชอบเลย mouse mat, and an ergonomic เมาส์รุ่ gaming นเดียวกับ chair. ผมเลยเนี่ย It's always reassuring ผม to ก็ใช้ know เมาส์ that นี้อยู่นะ ไอ Paimon's เล got เซอร์ your เด back คัต as เดอร์ you V2 journey เนี่ through ย the world of Teyvat. And เฮ้ย now นี่ in มัน more เมาส์ผม ways เลย than เนี่ย one. ที่ผมใช้อยู่ And เนี่ย to sweeten the deal, ลายเกนชิน co-branded ว่ะ products also come with bonus โห in-game น่าซื้อเนี่ย rewards. Travelers can head over to the official Razer webpage for more information on this special lineup. Oh, man, I โห can't น่า wait. ซื้อทั้งมันทั้งนั้นเลยอ่ะ I'm so excited. Yay! เก้าอี้ With แต่เก้า that อี้ไว้ note, ก่อนได้ไหม let's อ่ะ give away the ที่ third เพิ่ง redemption จะซื้อ code for today. ที่นั่งอยู่นี่ก็เพิ่งซื้อมาใหม่ น่าสนใจนะ โอเคกรอกโค้ดมาไปกรอกโค้ดโหน่าสนใจว่ะเมื่อกี้เมาส์ผมกำลังจะพังแล้วด้วยนะ แต่ผมชอบเมาส์อันนี้แหละนะชอบเมาส์รุ่นเดิมนี่แหละ มันสมควรพังแหละเพราะว่าใช้มันนานมากแล้วนะก็ถึงเวลาอายุไขมันนะโอเคได้มาแล้วอีก100 เพชรอิ่มกันไปนะวันนี้บอกให้นะดูจะได้ไปก๊อปไปง่ายๆนะโค้ด3โอเค Well, it seems like the version Yeah. 2.2 special program is finally reaching its end. And I gotta say, that was very informative. So tell us, Christian, how did you like doing a special program with us? Oh man, it was so cool. Like, we saw all the new events, we saw the new Serenity Teapot updates, which look amazing. There's terrifying monsters, and, you know, of course, Toma. Yeah, I also can't wait for Toma and the Serenity Teapot updates and the monsters. It's gonna be great. And Christian, it was so awesome having you on the special program. Hey, well, thanks for having me. น่าจะจบแล้วล่ะนะครับ Well, I think it's about time to say goodbye. แพทนี้ I ก็ค hope ง you จะ all enjoy the version 2.2 updates, and thanks for watching. See you all in Nghe nhỏ Genshin lên đi. Impact version 2.2. ไม่มีตัวละครใหม่ไม่ See ได้ you ของ later. เราไหนนะหมดแล้วใช่ไหม Hey, just kidding. เอาไหมยังแหม Actually, today there'll be an online concert Oh, celebrating เดี๋ยวมีคอนเสิร์ต Genshin นะ Impact's first anniversary. In a อีก year 8 of นาทีถึงคอน adventure, เสิร์ตนะ so คอน many เสิร์ต of มี you ตอน have 1 ทุ่ม created 40 wonderful นะ memories. And to แต่ help เอา us มาไลฟ์ไม่ recall ได้นะ all those กลัวลิข special สิทธิ์มากเลย moments, กลัวติดลิ Genshin ขสิทธิ์ Impact has prepared a special มีคอนเสิร์ต online ออ concert เคส for ตรา all นะ the ของ travelers out there. เพลงประกอบ Musicians ของ from เพล the งของเกม United นี้นะ States, Belgium, and South Korea will cover มาเวลา Genshin เดิมไหม Impact's เนี่ย music ทุ่ม with different genres ranging from classical symphony to pop music. There will definitely be a variety of exciting น่าดู audio มาก and เลยนะ visual คอนเสิร์ตนี้นะ experiences for our travelers to เราจะ enjoy ได้ together. เราจะได้ The เห็น concert เป็น will ไลฟ์ start ส at ดเลยนะเป็นแบบคอน 8:40 เสิร์ต a.m. สดนะ EST ไม่ or สดกว่าไม่แน่ใจ UTC-4, น่าจะ which ส is ด only a few minutes away from now, so Yeah, stay tuned. น่าจะ
ถ่ายทอดกันในอะไรนะโตเกียวฮอลที่อย่างนี้แหละนะญี่ปุ่นนะโอเคนะน่าจะมีแค่นี้นะโอเคจบแล้วนะแต่เดี๋ยวคงจะมีไลฟ์คอนเสิร์ตต่อมั้ง coming soon แต่ไม่ได้บอกว่ากี่โมงจริงๆเขาบอกว่า1:40เขียนไว้ก็ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดไลฟ์ด้วยนะเท่าไหร่วะเนี่ยโหคนดู300,000ดู300,000คนนะไลฟ์อันนี้ ไลฟ์ญี่ปุ่นเป็นไงโอ้โหญี่ปุ่นคนดู80,000รู้เลยนะทำไมญี่ปุ่นถึงยอดเติมถึงสูงนะดูคนดูของญี่ปุ่นเนี่ยแต่ญี่ปุ่นเขาไลฟ์แบบโคตรญี่ปุ่นนะในญี่ปุ่นเขาชอบไลฟ์กันอย่างเงี้ยนะญี่ปุ่นงานเกมอะไรเงี้ยทุกเกมอะไรกันอย่างเงี้ยแหละโคตรญี่ปุ่นโอ้โหแชทใจเย็นนะรู้เรื่องแล้วในงานเกมญี่ปุ่นจะชอบไลฟ์แบบนี้แหละแล้วเอานักพากย์มานะรู้สึกว่าคนนี้จะเป็นนักพากย์สิ่งอย่างนะคนเสื้อแดงนี่นะพากย์สิ่งอย่างก็นะมันก็ไลฟ์ของเพลงนี่เดี๋ยวไปดูกันเองนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะก็น่าจะไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมั้งแต่ว่าก็ไม่มีอะไรมากนะเดี๋ยวไปนั่งดูชิวๆนะครับไลฟ์เพลงนะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะก็คือเราก็ดูชิวๆอ่ะนะแล้วถามว่าลิขสิทธิ์ไหมก็ไม่น่าเพราะว่าเพลงเกนชินส่วนใหญ่จะไม่มีลิขสิทธิ์นะไม่งั้นผมออกมาไลฟ์ไม่ได้หรอกเอาไลฟ์เกมไม่ได้เปิดเพลงไม่ได้มันก็ตามนี้นะครับไปญี่ปุ่นดูเยอะอยู่นะโอเคนะครับเดี๋ยวผมขอไปฟาร์มให้มันเสร็จนะครับแล้วก็จะได้ปิดไลฟ์นะ โอเคขอไปฟาร์มอีกนิดนึงนะโหพอดีเลยโหแต่ไม่น่าหมดว่ะ99นะเสียงดิเพิ่งหายใจเย็นมี3โค้ดเองอ่ะคิดว่าจะมีสัก4โค้ดปกติก็มีแค่3นี่หว่าแจก300เพชรนะเฮ้ยไม่โดนเฮ้ย戦場のお掃除の時間ですきれいにしませんとปาเข้าไปของญี่ปุ่นนี่เขายังไลฟ์ไม่เสร็จนะยังขายของอยู่นะขายของเป็นแบบฟิกเกอร์ขายฟิกเกอร์โมนาฟิกเกอร์นู่นฟิกเกอร์นี่นะเรื่องเอมเบอร์ก็มีนะบอกเลยว่าแจมคอลแลบกับเลเซอร์ด้วยนะครับเผื่อใครอยากซื้ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะน่าสนใจคนละน้องต่าง火の風格に気をつけます任せてくださいป้าได้ไหม諦めこれで間に合いますねเราไปได้ดีไหมเนี่ยไอ้ดันนี่เนี่ยอันนั้นที่แฟกเนี่ยโอ้โหนี่มันของนี่มันของ
ของทำไรเดนนะแต่ไม่มีไรเดนนะดิเก็บไว้แล้วนะสักวันรีลันเดี๋ยวอาจจะกดก็ได้ต้องแชทญี่ปุ่นเดือดเอาเรื่องนะ戦場のお掃除の時間です。きれいにしませんと。創生の時แตกหมดของขายเยอะนะแล้วญี่ปุ่นที่มีของขายเพียบนะแกอีกครั้งเดียวนะครับครั้งเดียวจะหมดแล้วนะเรซินนะครับเดี๋ยวไลฟ์เกนชินอาจจะมีอีกทีวันพรุ่งนี้ไม่ก็วันอังคารนะไลฟ์แรงกระชักเงียบ疑似用が諦めたきれいなさいネットの礼儀に気をつけます。やっこれで間に合います。パーフェクトฟาดไปเลยมันขอแจ่มๆดิโอ้โหโคตรขี้ยากโอเคอีก1 นาทีนะเดี๋ยวค่อยมาฟังอีกทีแล้วกันนะก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ารับชมนะเดี๋ยวเจอใหม่ไลน์หน้านะไลฟ์เกนชินก็ด่วนนะพรุ่งนี้ยังไม่ก็วันอังคารนะครับไปลงอาบิดกันนะลงอาบิดกันไม่ได้ลงอาบิดเลยเนี่ยอาบิดก็ง่ายๆนะสำหรับผมสไลด์ดีผมแล้วนะเล่นมาเป็นปีไม่ผ่านไม่รู้อะไรแล้วนะโอเคบ๊ายบายครับแล้วกันนะ